Surfut-aɣ, tella-d une déconnexion, aql-aɣ nuɣal-d bac ad nwali aḥric wis sin, akkagi, n temlilit akini gar la JSK akked Wydad Casablanca. Mazal-iten ulac ar ulac, d dqiqa tis 78, dqiqa tis 78, mazal ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. Voilà, ayen d-yerran lwelha-inu, nekki personnellement, ttwaliɣ kra n yimyuraren, mačči d turarin i tturaren abalun, d lleɛb i leɛben. Lmeɛna, si mi ara twaliḍ amyurar ad ixeddem kra akken n les gestes techniques, zeɛma qqaren geste technique, ad yewwet akka, ad isɛedda petit pont, ad yuqem, umbeɛd ad irraṭi qrib, bon, tella-d une action, ɣef wayagi-nni i ḥebseɣ. Donc, ad yexdem une action kan akka individuelle, bac ad as-tini twalaḍ amek yexdem, iwet-d abalun ar deffir, yesɛedda-t i umeddakel-is. Non, mačči akkenni. Il faut être réaliste. D wagi lferq gar yiwen yetturar d win ileɛben. Nekk ɣur-i, maɛlic ad turareḍ, mais lɛeb, ad tleɛbeḍ i les entraînements, maɛlic. Mais ticki ara yili match am wakini, ulac, ilaq ad turareḍ ddabex uḍar akken ilaq bac ad d-tawiḍ un bon résultat. Ma d lɛeb kan bac ad as-inin, ataya d lɛali-t, yessen ad yelɛeb, yessen ad yewwet abalun, mačči d win i s terbeḥ la JSK. Nwala Ouattara normalement ad d-yekcem, bon, nettkemmil. Voilà, nettkemmil. Dqiqa tis 79. caméra n télévision tettaṭṭaf-d Miloud Ḥemdi s tilifun deffir di la tribune, malheureusement. Yiwet n lweḍɛiyya diri-tt, diri-tt i terbaɛt n la JSK, am ticki akken i suspendu neɣ, donc ur yesɛi ara lḥeqq ad yeqqim di le banc de touche. Voilà ar wanda tessaweḍ temsalt akini i iɛeddan déjà f la JSK lweqt n Zelfani, tuɣal-d ass-akini, tuɣal-d ussan-akini i tikkelt nniḍen i la JSK. Ikcem-d Ouattara, espérons, espérons. Dqiqa tis 84. D dqiqa tis 84, mazal ulac, ulac gar snat trebbuyaɛ. D ddqayeq tineggura, atan yeḥma, nwala même les dirigeants, Ouattara atan yebda yesselḥay amoteur n la JSK cwiya ar zdat. Espérons que ça va marcher, hein. Dqiqa tis, dqiqa tis 86. D iswi amezwaru n la JSK, voilà. Akkagi tura, d iswi amezwaru n la JSK. Voilà, d yiwen yiswi icebḥen, ɛla kulli ḥal, c'est une bonne chose. Terbeḥ la JSK, donc, yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà, yernu di ddqayeq tineggura, ilaq tura ad teṭṭef ur tt-ittruḥ ara. Voilà, iswi amezwaru i la JSK. Tettkemmil temlilit, bien sûr, voilà. D iswi. Ouattara, Ouattara. Qrib ad ifak, tfak temlilit. Yiwen yiswi ɣer ulac i terbeḥ la JSK. Pourvu que ad teṭṭef. Voilà. Imi d-yekcem Ouattara, yesselḥa mliḥ amoteur la JSK, akken ur t-id-nniɣ. Voilà. iman-is diɣen-nni. Bdan, bdan serrḥen, ha? Bdan serrḥen, ça risque, il risque. Akken rebḥen kan yiwen yiswi ɣer ulac, bdan ttserriḥen, atan qrib i sen-id-wwin. D dqiqa tis 90. Iswi icebḥen, ha? Honnêtement. L'arbitre yerna 4, 5 dqayeq yerna. Iswi yewwi-t-id Suyad, s uqerruy i t-id-yewwi, d yiwen yiswi icebḥen, voilà. Yerna umfarag 5 dqayeq, ad ṣeɛbent ɣef la JSK bac ad ṭṭfen le résultat-agi, yiwen yiswi ɣer ulac, d iswi i d-yewwi Suyad. Attention, attention. Ula d tarbaɛt-agi n Lmerruk ur teǧǧa ara l'attaque-ines, yeɛni finalement, xas ttawin-d. Nettkemmil, mazal. C'est sur corner, hein, d corner i d-itiri Boualia, umbeɛd yewwi-d Suyad, avec une tête plongeante icebḥen mliḥ. Voilà. Suyad yewwi-d iswi icebḥen mliḥ. Tettkemmil temlilit, mazal-d ad nwala ad d-ikecmen, Ben Zayed waqila ad d-ikecmen. Yeffeɣ ikcem-d Ben Zayed deg umkan n Mwaki. Donc, Ḥemdi renforcer la défense. Surfet-iyi, ttuɣ iman-iw. C'est un corner pour le Wydad. Ddant 5 dqayeq, ha? Mazal, mazal ur ifuk ara lmatch. Mais ttdafaɛen, ttdafaɛen les joueurs n la JSK. Taggara n temlilit, taggara n temlilit. Taggara, atan wten lbarud akkin di Tizi Wezzu, wten lḥerraqa, mačči d lbarud. Donc, taggara n temlilit, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Wydad de Casablanca. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ kan ad nexdem un point de situation ɣef temlilit-akini. Donc, akkagi, ih, akka, taggara n temlilit gar la JSK akked Wydad n Casablanca, i terbeḥ terbaɛt n la JSK s yiwen yiswi ɣer ulac, d iswi i d-yewwi Badreddin Souyad deg yiwen ukurner i d-ittiri Boualia, Souyad yewwi-t-id avec une tête plongeante, yewwi-d iswi i s terbeḥ la JSK, i s ara tawi tlata tneqqiḍin, tura akkagi tesɛa rebɛa tneqqiḍin di lgrup, d tamezwarut n lgrup. Donc, voilà, ad s-nini félicitations, bien sûr, i terbaɛt n la JSK i irebḥen akka yiwen yiswi ɣer ulac. Ad d-smektiɣ kan wid i d-yekkan di temlilit-akini, d Mejadel, Geṭṭal, Craytiya, Buḥkak, Suyad, Buxencuc, Uld Ḥemmu, Ben Yusef, Glina, Mwaki akked Zerdum. Deg uḥric wis sin nwala ikcem-d Bumecra, Ben Zayed akked Buɛaliya akked Watara. Donc d wikini i d-ikecmen deg uḥric wis sin, anda tessaweḍ la JSK akkagi terbeḥ timlilit-ines n la phase des groupes, donc groupe A n la Ligue des Champions africains. D ayen yessefraḥen, d ayen ara tt-yenkurajin i temliliyin i d-itteddun, ladɣa di Tilɣuɣa, anda tesɛa un grand retard deg umkan wis 15 n Tilɣuɣa. Ilaq-as akka ad texdem le déclic-akini. Ayagi yella di lweqt ideg imyuraren i d-tewwi deg uḥric akini, neɣ lmerkaṭu-akini n ccetwa, lmerkaṭu hivernal, tewwi-d rebɛa yiswiyen, rebɛa yimyuraren ijdiden i d-recruti, meɛna la JSK ur tessaweḍ ara ad ten-tkalifyi di la coupe, d winat, di la Ligue des Champions, pour le moment, hein. Donc, ar zdat yezmer lḥal ad ten-tkalifyi, mais tura ulac wi kalifyin. Lweqt ideg diɣenni tagnit i d-yerran lwelha ass-agi diɣenni, d akken asleɣmay Milud Ḥemdi di la tribune i d-iḥerrek netta akked umɛawen-is, d netta di la tribune s tilifun i d-iḥerrek tarbaɛt-akini, malheureusement, voilà d acu i d-yeḍran. Donc, akkagi, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Tanemmirt-nwen akkit wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen di terbaɛt-akini. Asawaḍ ɣur-wen, atan, amek i s-qqaren, le Viber est ouvert. Zemreɣ ad qqimeɣ yid-wen ciṭuḥ, ɣas yeɛni ɛyiɣ. Akken twalam, neqqim-d akkit timlilit, deg mi tebda am mi tura. Teḍra-yaɣ-d une déconnexion deg uḥric, mbeɛd mi yebda uḥric wis sin. Malgré ça, neqqim-d bac ad awen-id-nawi l'essentiel ɣef temlilit-akini. Donc, la JSK di Tilɣuɣa, donc, di la Ligue des Champions, terbeḥ timlilit-ines zdat n Wydad Casablanca. Tban-d terbaɛt n Wydad Casablanca diɣenni, mačči, c'est pas une super équipe neɣ akkagi. D acu, quand même, imahat kukran, kukran imi d JSK, ula d nutni sellen yisem n la JSK, donc ttkukrun akken ula d nekkni, imyuraren, tiswiɛin ttkukrun imi ara ruḥen ar terbaɛt nniḍen ur ssinen ara. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Tura, d acu i d-yetteddun? Tetteddu-d temlilit i ɣur ara terzu la JSK ass n 24 neɣ 25 furar akini, ad truḥ ad turar deg unnar. D Mumuḥ i d-issawalen. Azul a Mumuḥ. Nniɣ-ak ad nerbeḥ, ur d-nniɣ ara. Ah, tenniḍ-d, wellah d ṣṣeḥ a Mumuḥ, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Ma JSK grande équipe a Dda Muḥ, ad d-nekker, mazal ad d-nekker, tenɣa-yaneɣ tiṭ-agi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Amek i twalaḍ, Yeɛṭihum ṣṣeḥ. Amek i twalaḍ, aynat, l'équipe? Est-ce que teɛǧeb-ak? Yeɛni, ça va, tewwi-d iman-is? L'équipe a Dda Muḥ, ɛeǧben-iyi l'équipe. Ixuṣṣ-aneɣ, ilaq ad d-ikcem Ouattara, ilaq deux avant-centres ad nselɛeb, mačči yiwen. Ah oui. Ku d-ikcem Ouattara, ad ten-neɛmer a Dda Muḥ. Ah oui, hein? Oui, c'est possible. Mais l'essentiel, acu k-d-nniɣ, nniɣ-ak, wigad-agi nerbeḥ-iten trois fois a Dda Muḥ wigi. Xdem-d la vidéo-inek. Anɛam? Xdem-d la vidéo. Akken nwali. La vidéo. Ih, akken nwali, neɣ xaṭi? Nniɣ-ak, wigad-agi, nniɣ-ak a Dda Muḥ, wigad-agi la bête noire-nsen nekni. Amek? La bête noire-nsen wigi nekni. Ih, voilà. Donc, l'essentiel, ass-agi ad teṭṭseḍ bien. Ass-akini ad teččeḍ imensi, ad teṭṭseḍ bien, c'est bon. Ur ččiɣ ara mliḥ, seg lila ur ččiɣ ara mliḥ, ččiɣ kan la moitié, ugadeɣ cwiya, mais tura ad rnuɣ ad ččeɣ couscous. Ih. Anwi twalaḍ imyuraren-nni ileɛben mliḥ, aniwa? Iɛǧeb-iyi la défense ass-agi, iɛǧeb-iyi Suyad-nni. Oui. Mais Suyad yexdem lɣelṭa diɣenni. Yexdem lɣelṭa Suyad. Suyad yexdem lɣelṭa imi atriku-nni-ines, ayen ixeddmen akkenni. Ah, tesliḍ ara, neɣ? Voilà. Coupé, coupé la connexion. Maɛlic, l'essentiel, l'essentiel a Dda Muḥ, maɛlic, l'essentiel, la victoire-agi ad tserreḥ, ncallah, 4 points, yelha. Oui, oui. Tḍeggreḍ l'image-inek, ha? Tḍeggreḍ l'image-inek, ur d-tettbin ara. La vidéo. Ɛni la connexion-inek diri-tt? Dqiqa kan, semḥ-iyi. La connexion-inek i diri neɣ amek? Ur ẓriɣ ara. Voilà. Teɛna? Ur d-tettbin ara. Dqiqa kan a Dda Muḥ. Voilà. Teɛna akkagi. Akken c'est bon. Oh. Teḥbes, teḥbes, teḥbes l'image-inek. Ur ẓriɣ ara d acu, qu'est-ce qui se passe? Akkagi. Voilà, akken c'est bon. Akken c'est bon. Rǧu kan a Dda. Voilà, uɣal ciṭuḥ ar deffir, thedreḍ. Ruḥ. Ruḥ, ruḥ. Akka? Voilà, akkenni, akkenni c'est bien. Akkenni c'est bien. L'essentiel, 4 points. Oui. Neɣ 4 points, résultat n wass-agi, ad nuɣal d champion, ttqelliq ara iman-ik. Absolument, ncallah, ben, c'est ça, hein. Atan terbeḥ le match akini, ass-akini, normalement, c'est une bonne chose. Rrbeḥ-agi d amerbuḥ, ncallah. Oui. Ncallah, les prochains matchs championnat ad yakun mliḥ. I terbaɛt n Vita Club, tesliḍ kra fell-as, d acu ma tuɛar neɣ xaṭi? Akka, ma ur ǧhiden ara mliḥ, mais zɛama attaque telha a Dda Muḥ. Eh ben, très bien. Eh ben, tanemmirt. Mais l'essentiel, match-agi. Akka, bonne soirée. Ncallah, démarrer sur match-agi, démarrer. Ncallah, ncallah, s wakini ad tdémarrer la JSK bien. Tanemmirt-ik. Ncallah, Dda Muḥ, 4 points. Aya, beslama. Akka, Dda Muḥ. Aya, au plaisir. Ɛla xir. Tanemmirt i Muḥ, donc, i d-issawlen. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, akk wid i d-yekkan, wid i d-yeqqimen yid-neɣ, i d-yeqqimen, i d-iwalan direct-akini. C'est un direct, amek ara s-nini, c'est un direct, nexdem-it-id akkagi akken nezmer, bac kan ad d-ntawi les résultats, axaṭer c'est difficile bac ad d-nawi les images, mulac, nettkukru ɣef la chaîne-nneɣ, mer ad d-nawi les images, zemren ad cetkin fell-aneɣ, ad cetkin fell-aneɣ beIN Sport-nneɣ, ad ɣ-ḥebsen la chaîne. ur nebɣi ara ad nɣamer akken ttɣamaren kra s les chaînes-nsen. Nekni, la chaîne-agi mačči kan d football, nettawi-d ayen nniḍen, d idles, timetti, kul ḥaǧa nettawi-d fell-as, ɣef wayakini ur nebɣi ara ad nerhen la chaîne pour quelques images d'un match. Donc l'essentiel, la JSK terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen akkit wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Atan walaɣ aṭas i d-ikecmen. Terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, d ayen diɣenni ara ixedmen un déclic psychologique i les joueurs belli zemren ad rebḥen, ticki ḥerṣen, zemren ad qarɛen ɣef les points-nsen. Nwala Mejadel yetteffeɣ-d, ixeddem leqdic lɛali. Llan kra n yimyuraren, amer d lebɣi, imḍebbren ad rren lwelha ɣur-sen, ad asen-inin ur xeddmut ara les gestes techniques inutiles. Ttḍeggiren les ballons s les gestes-nni techniques, ad isɛeddi s uqejjir ɣer deffir, d winnat, u di teswiɛin anda ttḍeggiren abalun, yeɛni lḥaqiqa, ddabex d aḍegger i ttḍeggiren, ttaken-t i l'adversaire, ad ixdem un geste, wami tara, wamara, ur ten-terra ara tmara. Donc, voilà d acu ara d-nini, tfuk temlilit, 1 yiswi ɣer ulac, terbeḥ la JSK. Donc, attan deg umkan amenzu i le groupe A, la Ligue des Champions, tesɛa 4 tneqqiḍin, lweqt ideg tirebbuyaɛ nniḍen mazal, tin i tt-id-ittabaɛen akkit, tinna d Petro Luanda s 1 tneqqiḍt, Lwidad n Casablanca tesɛa, ur tesɛi ara ula d yiwet tneqqiḍt pour le moment. Voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit n wass-akini, tessefreḥ la JSK ass-akini les supporters-ines, imsebɣiyen-ines anda bɣun ilin. Ad ruḥen ad ččen seksu d uyaziḍ, ma bɣan. Ad ččen seksu, ad ččen imensi, u ad ruḥen ad ṭṭsen ass-akini. Ttfekkireɣ i Ɛebdelqader, i wid i ɣ-d-issawalen, qqaren-d ur ččiɣ ara imensi, axaṭer texṣer la JSK, ass-agi terbeḥ, tzemrem ad teččem, ad teddublim. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, anda le générique-nni ad t-id-ssaliɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat, ulac wi d-issawlen, aya nruḥ ihi ula d nekkni. Tanemmirt. Aya, bqaw ɛla xir. Aya, au plaisir.